Ataúro Island, located on the north of Timor-Leste, is bordered by the Timor Sea and spans an area of approximately 150 kilometers squared, with a length of 27 kilometers and the width of 10 kilometers. It lies 25 kilometers north of the capital Dili, across the Wetar Strait, facing Ambon in Maluku, Indonesia. To the west, it is bordered by the Ombai Strait and Kalabahi in Alor, East Nusa Tenggara, Indonesia. The island is administratively divided into five districts and 19 villages, with a total population of 12,039. On April 4th, 2025, Prime Minister Kay Rala Xanana Gusmão traveled to Ataúro to lead the government's first community dialogue on the blue economy. The event was held at the Vila Maumeta volleyball field. This marked the beginning of the ninth constitutional government nationwide program to raise awareness about the blue economy, introduce its importance to local communities, and gather their perspectives on the initiative. Prime Minister emphasized that the idea behind the blue economy has been in development for some time. He stated that the dialogue in Ataúro was not to make decisions unilaterally, but to hold a public consultation, an opportunity for the community to be informed and heard. Ida ohin halo konsulta ba malu. Konsulta la'ós foin mak hahú, i la'ós foin mak mosu iha nonu governu. Mak kleur tiha ona, la'ós konsulta, esforsu ne'e mak kleur tiha ona. Apá sira, ka katuas-oan sira ne'ebé kaer ita-nia tradisaun, ita-nia kultura ne'ebé maka'as liu lei sira-ne'e. Ita-nia kultura saida mak maka'as liu, forte liu lei ne'e, saida? Saida? Ai, tara bandu, forte liu lei. Tanba ne'e, ne'ebé, ha'u mai atu agradese partisipasaun husi komunidade tomak ba ita haktuir saida maka katuas sira hala'o ko'alia kona-ba tara bandu. Depois de tara bandu, atu dehan ba ita-boot sira katak ne'e komparasaun, eh? Amerikanu sira mai, mas la'ós amerikanu ida governu lae. Ema sientistas, haree ba mós sira. Sira mai sira haree, kompara de'it, komparasaun de'it, eh? Sira haree, uau. Pode 50 kedas, uau. Di'ak ida. Ita tara tiha bandu. Sira mosu fali mai. Fulan neen tiha sira mai. Uau. 150 tiha ona. Sira mosu tan, tiha fulan neen mai tan. Uau. Pode 300 tiha ona. Ne'e tanba ita-nia tara bandu, ita-nia konsiénsia, ita-nia kompromisu atu proteje ita-nia rikusoin ne'e. Maibé imi-nia rikeza boot liu ne'ebé turista sira mai buka imi. Mai Dili, karik mai Dili, mai atu liu mai ne'e. La'ós ba Dili. Ida-ne'e maka ita-nia rikusoin iha tasi laran ne'e. Furak atu mate. Ne'e duni. Hotu-hotu tenke asume responsabilidade ida-ne'e. Liuliu xefe sira, xefe aldeia, joven sira, asume ne'e imi-nia destinu. Fo'er iha Dili susar atu mate. Ita hamoos tiha ohin, loraik fali ba, plástiku nakonu fali ona. Imi ne'e, favór ida. Labele estraga moris ne'ebé iha ne'ebá ne'e. Turista sira sei mai, ita sei regula sira, sira labele estraga. I imi sei sai illa, pulau ida ne'ebé mundu tomak sei koñese. Hotu-hotu sei buka atu mai. Imi-nia rikeza mak ida-ne'e. Ne'e maka imi komu Populasaun ki'ik, hanorin labarik sira. Hanorin labarik sira. Para sai sidadaun di'ak. Sidadaun di'ak ne'e ida be hadomi nia rain. Ida be buka aprende hodi serví nia rain. Ida-ne'e mak sai sidadaun di'ak. Mak ne'e de'it, hakuak boot ba imi tomak. Ataúro oan sira. At the same time, the head of the Prime Minister's Office, Elizabeth Exposto, delivered a presentation titled Safeguarding Ataúro Island, Establishing a National Marine Park for a Sustainable Future. Ohin, ho laran haksolok, ita mai hamutuk atu ko'alia kona-ba Ataúro nia futuru. No saida mak ita bele no tenke halo hodi proteje Ataúro no suporta ita-nia komunidade lokál. Ami iha ne'e atu buka dalan ba dezenvolvimentu sustentável, ne'ebé harii reseita ba populasaun iha maneira balansu no armonia ho natureza. Ekonomia azúl signifika uza rekursu tasi nian iha maneira ka forma sustentável atu suporta kresimentu ekonomia, hadi'a liu moris no kria empregu, no ao mesmo tempo prezerva saúde ekosistema mariña nian, tasi nian. I dezenvolvimentu ekonomia azúl iha Ataúro bele fó empregu, oportunidade no prosperidade ba populasaun. Sei ajuda konserva ambiente mariña ne'ebé importante ba illa ida-ne'e. Ita bele dezenvolve indústria foun bazeia iha tasi no haluha tan atividade sira ne'ebé eziste, hanesan turizmu, produsaun budu tasi no peska valorás. Estabelesimentu Parke Nasionál Marinu la'ós de'it deklarasaun polítika ida. Prosesu sei envolve medidas legais, planeamentu espesiál, no medida sira seluk hodi proteje relasaun entre rai no tasi. I objetivu prinsipál hodi estabelese áreas marinas protejidas, mas atu proteje no prezerva áreas espesífikas bazeia ba avaliasaun sientífika. Maibé ami hakarak ko'alia uluk ho ita-boot sira molok halo parke ne'e. Tanba ita presiza fó balansu entre protesaun ambiente mariña no direitu komunidade lokál atu peska no buka moris husi tasi. Ita presiza buka hatene oinsá bele estabelese parke ne'ebé bele promove turizmu, kria empregu no oportunidade, no ajuda populasaun lokál hadi'a tan sira-nia moris. Ita tenke halo ida-ne'e hamutuk. Governu iha inisiativa importante ida tan ba Ataúro. Ideia ida-ne'e mai husi Primeiru-Ministru rasik. Primeiru-Ministru hakarak kria buat ida ne'ebé bele eduka ka hanorin ita-nia oan sira no ita-nia povu kona-ba valór importante ambiente tasi nian. Ideia mak atu harii sentru edukasaun mariña iha Ataúro. I sentru ida-ne'e sei sai projetu ho signifikánsia nasionál. Sei sai projetu ida ba ita-nia nasaun tomak no ba povu tomak hotu. I sentru edukasaun mariña sei liga kultura no istória Ataúro ho tasi no biodiversidade. Sentru edukasaun mariña sei atrai vizitante lokál no internasionál sira. Sentru sei kria empregu no oportunidade. I sentru sei sai fatin hodi selebra moris mariña nian. Sei sai fatin ba aprende no deskobre. Sentru sei iha espozisaun interativu ne'ebé konta istória kona-ba ita-nia meiu ambiente no tanbasá importante atu proteje ida-ne'e. She explained the ecological value of the island and highlighted how sustainable marine protection could support both environmental preservation and economic development. The Prime Minister emphasized that the development of the blue economy is a national priority under the current government. The blue economy focuses on the sustainable use of marine resources to promote economic growth, generate employment, and preserve marine ecosystems. Given Ataúro's rich biodiversity, the island has strong potential to become a regional and international model for sustainable ocean-based development. The president of the Ataúro Administrative Authority, Mateus Belo, also presented a local vision for Ataúro's role in the blue economy. He noted that the concept is understood by the community as one that promotes balanced economic, social, and ecological growth while protecting the health of marine ecosystems. Ataúro nia entende ba ekonomia azúl refere ba uzu sustentável husi rekursu tasi hodi kontribui ba kresimentu ekonómiku, sosiál, ekolójika, halo prezervasaun no mós hakbiit saúde ekosistema tasi. Ekipa ekonomia azúl hala'o ona sorumutu barak iha Ataúro no ho entidade sira hotu no mós iha Dili. Delegasaun Ataúro partisipa ona iha formasaun lideransa ba ekonomia azúl. Ataúro nia esforsu sira nu'udar elementu importante hodi kontribui ba ekonomia azúl. Primeiru, illa Ataúro hale'u ho tasi, populasaun Ataúro kuaze 75% hela iha liña kosteira, no peskadór hetan 41%, ho eskala rendimentu aas liu no totál ema servisu iha peska hale'u Ataúro hamutuk 1500, 30% husi Timor nia grupu peskas. Akuakultura, kultivasaun budu tasi, ho nia rendimentu ne'ebé maka por volta iha 360 to'o iha 420 dólar kada fulan ba uma-kain ida. Riku iha espésies ikan. Deskulpa, ami-nia ikan de'it, ami la konta espésie hotu-hotu, maibé ba ikan de'it iha Ataúro, tuir peskiza, ita hetan dadus iha 249 no ahu-ruin iha 363. Kuaze hanesan de'it tanba ahu-ruin ne'e faz parte espésie ne'ebé hanesan animál ida, ne'ebé espésie ohin kuaze husi Gabinete Fronteira Marítima hato'o iha 60 e tal, hanesan. Ataúro iha ona MPA ida, Marine Protected Area ida, ami bolu One Island, One Management. Ne'ebé fasilita husi CI, ho mós husi CTC, Lubuk Ventur, ho ajénsia lubuk ida liuliu NGO lokál Roman Luan, ne'ebé ha'u kedas husi inísiu halo sosializasaun, perkore iha Ataúro laran tomak, no ita hetan ona área tara bandu, ne'ebé labele peskas iha Ataúro laran tomak iha pontu 12. No posibilidade sei aumenta tan MPA ida iha suku Bikeli, aldeia Pala, no iha rua tan iha Makili. Iha tempu badak ami espera katak Sua Exelénsia mai vizita Ataúro iha dia 5, ami hakarak Sua Exelénsia 5 de Junho bele halo lansamentu ba iha deklarasaun ba área tara bandu tolu ne'ebé ami sei lansa. During the open discussions, community leaders and residents raised concerns about the basic infrastructure and other practical issues related to the government's plan. They also questioned how the community would be involved in the implementation process. Ami sei problema, bee ne'e la forsa. I ami hanesan autoridade lokál, ami ambil dia ne'e. Kuandu kalan, ami mós monitor hela área tara bandu. Se karik husu ba governu, kria lei ida ke forte para atu kondena autór sira ne'ebé maka halo la kontribui ba Estadu. Haree ba ida-ne'ebá parte ne'ebá dezenvolvimentu liga liu ba ekonomia azúl ne'e benefísiu ba Ataúro. I ami hanoin katak ba futuru tenke la'o duni. Segundu, aprezentasaun ida kona-ba sentru edukasaun ohin ne'e. I ami mós preokupa. Agora, autoridade mós kria hela sentru ida, sentru formasaun turizmu komunitáriu. Se karik ida-ne'e bele para klaru. I mós, ami mós problema hela, ami hasoru problema maka master plan. I por isso ami enkontru iha Dili, ami fila fali, ami halo diálogu ho komunidade. Sira simu maibé ami sira husu katak kria kondisaun ida para sira mós bele sente katak tanba parte. The Prime Minister and other government representatives addressed these concerns, assuring the community that their input would be integrated into the planning process and that infrastructure development would be considered as part of the broader strategy. Prosesu ida-ne'e, prosesu atu husu rasik ba ita-boot sira, atu haree ko'alia ba malu, tanba ami koñese Ataúro ne'e husi ró, hateke, oh, iha Ataúro, ui, para naruk, ui, para aas. Mas iha ona rai-laran, imi mak hatene, imi mak depois, kuandu iha fali enkontru seluk, ita-boot sira mak sei dehan, oh, ida-ne'e di'ak, ida-ne'e kapás, ida-ne'e. Ida fali ha'u sente, ha'u la hatene, ha'u bele ladún komprende karik, mas iha xefe suku ida dehan, ami moris ho peska, be ekonomia azúl hotu tiha, depois maka Ataúro oan sira atu halo nusá. Ohin ha'u lembra, ohin ha'u la'o hela ne'ebá, ha'u dehan katak la'ós serku tomak illa de Ataúro be beru sira-ne'e sunu tiha tanba la iha ema ida bá peska, lae. Ita ho tékniku sira mai, depois sei hatudu, oh, buat sira hatudu ba imi ne'e, iha ne'e. La'o tan, la'o tan, oh, iha ne'ebá tan. Iha ne'ebá. Iha fatin sira ne'ebé ita atu simu turista sira, buat ne'e, ita sei halo fatin didi'ak ida para sira hela iha ne'ebá. Hemu ita-boot sira-nia nuvem. Ne'e hudik ohin kapás tebes, la hatene mai husi Dili karik ka la hatene. La hatene. Hodi bá kraik ne'ebá, haree, fila fali mai, gosta. Ne'ebé la'ós atu serku tiha kedas Dili, Ataúro be la iha tan ona peska. Deputy Prime Minister Francisco Kalbuadi Lay echoed the Prime Minister's message, reaffirming that inspections and monitoring had been carried out at sites identified as having potential for blue economy development. Nune'e mós hanesan Ministru Turizmu Ambiente, ha'u ho hamutuk ha'u-nia ekipa tomak, hanesan hodi halo ona inspesaun ho monitorizasaun ba fatin krusiál, hanesan eskritóriu, restaurante, ho uma lubuk ida, liuliu hanesan mós ohin ita-boot sira temi sobre turizmu komunitáriu. Loos ka lae? Ha'u ko'alia ona ho prezidente autoridade, saida de'it mak atu halo iha tinan ida-ne'e ba turizmu komunitáriu. After the dialogue, Prime Minister and his delegations visited proposed tourism sites and reviewed the location designated for the future Marine Education Center in Ataúro. Meanwhile, the Ninth Constitutional Government, among other commitments, aims to strengthen institutions and promote the country's economic and social development.